Үтүө киһинэн күндү Хаҥалас хаһыат сонуннара телеграм-канал нөҥүө көрөөччүлэр, тыа сирин үлэһит дьоно. Бүгүн киэһэ Владимирга кыттыыны ыла кэллилэр улуус баһылыгын солбуйааччы, тыа хаһаайыстыбатын департамент салайааччыта Николай Сергеевич Иванов уонна Хаҥалас саас тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кооперативын толорооччу дириэктэрэ, улуус мунньаҕын депутата Валентин Иванович Иванов. Бүгүҥҥү быһа биэриибит темата тыа хаһаайыстыбата, кыстык хаамыыта, төрүөх, сааскы ыһыы уонна онтон да атын боппуруостар биһиэхэ киирдилэр. Улууспут тыатын сиригэр ынаҕы, сылгыны иитэн олоҕун уйгутун оҥостон олорор тыа сирин үлэһит дьонун, тыа хаһаайыстыбата араас хайысхалардаах хаһаайыстыбаларын, биирдиилээн дьонун-сэргэтин, үлэтин-хамнаһын кыстык хаамыыта, сылгы уонна ынах сүөһү маассабай төрүөҕэ, туорахта култуураны ыһыы, онтон да атын боппуруостары интэриэһиргэтэллэр. Улууспут соҕуруу нэһилиэктэриттэн итини сэргэ Эркээни хочотуттан, Самарта сыһыытыттан, онно олорор үлэһит дьонтон үгүс элбэх ыйытыктар тыа хаһаайыстыбатын боппуруоһугар киирдилэр. Дьэ, быйылгы кыстыкпыт хайдах ааһан эрэр иһэрий уопсай балаһыанньаны кылгастык билиһиннэр эрэ Николай Сергеевич. Дьэ, оттон быйылгы кыстык былырыыҥҥы кытта тэҥнээн көрдөххө, халлаан сылаас, сылгы, ынах туруга үчүгэй. Ол курдук билигин ынах сүөһү былырыын 9433 төбө кыстаабыт буоллаҕына, быйыл 9434 биир төбөннөн элбэх ынах кыстаан турар. Сылгыбыт буоллаҕына 14 004 это былырыын. Быйыл буоллаҕына 14 366. Ол аата 362 төбөннөн элбэх кыстаан турар. Төбө эбиллэ турар. Оттон ынахпыт, ыанар ынахпыт былырыын ити 9433-тэн холобур 45 ынах сүөһү. Уонна билигин очуол бара турар. Очуолунан очуол түмүгүнэн туох 1200 курдук очуол ыллыбыт. Ол аата 33% курдук уже Сүрүннээн ханна хаһаайыстыбаларга ити? Атын сүрүннээн Бөртө ИП Павлов хаһаайыстыбаларга уонна туохха билигин саҥа тэрилтэ тэрийбит Агрохолдинг Хаҥалас Второй Онно эмиэ очуоллар Итинтэн даҕатан ыйытыахпын баҕаран бу улууспутугар племенной хаһаайыстыбалар үлэлэрэ хайдах итинэн тэрийиэхэ. Ити сылгы оҕото ити дьөһөгөй тустарынан. Оттон бары билэр курдук аан бастакы племенной хаһаайыстыба Хаҥалас улууһугар сылгыга Бөртө это ити 95 сыллаах тэриллибитэ. Онтон быйыл быйыл бу туохха февраль март ыйга эмиэ саҥа тэрилтэ көһүннэ Дьөһөгөй диэн. Холобур, Саха сиригэр 25 племенной хаһаайыстыба баар буоллаҕына, быйыл буоллаҕына ити Дьөһөгөй билиннэ, ол аата 26, 26. Онно хас улуус аайы биирдии биирдии племенной хаһаайыстыба баар. Саамай элбэх племенной хаһаайыстыба Амма улууһугар баар. Үс племенной хаһаайыстыба сылгы. Ну, ол буола Сэбиэскэй Союз эрдэҕиттэн традиционно уже баар. Базалаах Базалаах уонна Намҥа икки баар, уонна там биһиэхэ икки баар. Иккилии племенной хаһаайыстыбалаах тэрилтэлэр түөрт түөрт оройуон Уонна бу биһиги баар. Ити Дьөһөгөй туһунан ити Вячеслав Нестеров улахан хаһаайыстыба тэрийбитэ бу республикаҕа биллэр образцовай диэххэ. Итини итиннээн соторутаата барар Бүгүн тургунан хайдах төһө төбө турарый уонна хайдах дьаһана олороллоруй? Дьөһөгөй тэриллибитэ сэттэ сыл буолла. Сэттэ сыл буолла, сэттэ сыл иһигэр төбөтүн ахсаана тыһыынча балтараа тыһыынчаттан таҕыста. Олох сөпкө маннык былааннаахтык үлэлии дьоннор туохтарыгар сылгы базалара почти благоустроенный дьиэлэр курдук. Отоплениелаахтар, банниктаахтар, үлэһиттэрэ барыта туох конструкция дьоннор Условия бөҕөтүн оҥорбут. Билигин современнай бириэмэҕэ инник инник хаһаайыстыбалар баалларын Ити пример буолан Хаһаайыстыбата көттүнэхэ билигин даҕаны күөххэ көттүнэхэ дылы иһин балачча бириэмэ бар. Билигин сорох хаһаайыстыбаларга отторо дии мөлтөх курдук дииллэрэ билигин хайдахтарый билигин балаһыанньалара отторо тиийбэт хаһаайыстыба баар дуо уонна отторо тиийбэт хаһаайыстыбалар хантан от атыылаһахтарын ылыахтарын сөбүй? Быйыл оттон туох быйыл саас тэрээһиннээх хаһаайыстыбалар от, от проблемата суох. Суох. Чааһынай тэрилтэлэргэ бар. Чааһынай Чааһынай ыалларга бар. Звоннулар биһиги уоллаан департамент биһиги чэпчэки гына атыылыыр тэрилтэни ыаллары эбэтэр тэрилтэни эрэ булан билэҕин. Ол курдук холобур билигин ити ИП Варламов атыылыыр. Эдуард атыылаан эрэр. Уонна Тиит Аридикка атыылыыллар эмиэ. Чэпчэки оҕустук. Тонната холобур онно биэскэ атыылыыллар. Ну и хоточчу уолана тоннатын оҥотор. Дьэ, ыйытыктарбытыгар киириэхпит ол Хачыкааттан бааһынай хаһаайыстыба салайааччыта Валерий Ефремов Валентин Ивановичтан ыйытар. Бу закупочнай сыанатыгар комбикорм аҕалаах дуо диэн. Уонна сыаната төһө буолуой диир, суох сабыллан сабыллар дылы кыайан аҕалыахпыт дуо диэн ыйыппыта. Үтүө күн буоллун. Оттон биһиги онтон ити бэйэбит үүт туттарааччыларбытыгар закупочная сцена суотугар диэн 5 сыл устата аҕаллыбыт. Сибиги сылга дылы сыл ахсын ити Алтайтан атлаһан аҕалааччыбыт. Ону быйыл ити туох хомойуох иһин то поставщикпыт хайата суол сабыллыар дылы кыайан вагоҥҥутун кыайбытым уһуо диэн диэтэ. Билибиэ холобура суол сабыллар кэмигэр кэлэ ааллаҕына туох барыта хойутаалабыт диye курдук. Билин быйылгы сылга хомойуох иһин коммикорум кыайан аҕалбатыбыт. Ну былааммытыгар баар биһиги онтон бу кэлэр 102 103 сыл кыстыктарыгар онтон былааннаан туох күһүн аҕалыахтаахпыт диэн. Балаҕан ыйыгар ыйытын былааннаан олоробут. Эми аҕалар гына. Ну бу саас хомойуох иһин диэн аҕалбатыбыт. Валерий Федорович өссө иккис ыйытыга баар Хачыкаакка үүт тутар собуот үлэһитэ суох олорор диир. Манна киһи көһүннэни үөрэттэрэн үлэлэтиэххин сөп дуо диэн ыйытар. Оттон оттон туох күһүн оттон хомойуох маастарбыт доруобуйата кыратык мөлтөөн ыалдьан ылбыта. Эмтэммитэ. Оттон курс лечения билин аһан туох үлэлиир кыахтаах диэн быраастар иһин көрдүлэр. Обследование ааста үлэлиир кыахтаах диэн. Бүгүҥҥү күҥҥэ уже кэпсэттибит, маастарбытын кытта көрсөн үлэбитин былааннанныбыт. Онно бу кэлэр ый бу муус устарга онтон ортотутун кэлиттэн 15 чыһыларга масасыахпытын арыйыахтаахпыт эмиэ бу сезоҥҥа. Онтон эбии саҥа үлэһиттэр ыламмыт эбии көмөлөһөөччүлэр икки эдэр уолаттар бааллар, олохтоох уолаттар. Олор эмиэ доҕордоһоммут быйылгы сылга масасыаҕа үлэппитин курдук үлэлэтэбит. Онно үлэһиккэ туохтан билигин уже вопрос табыллан турар. Итиннэ эбэн ыйыттахха бу кэтэх сүөһүлээх дьоҥҥо хаһаайыстыбаларга билигин түбүктэри үксээбит кэмэ. Улуус үрдүнэн билигин үүт туттарыыта саҕалана хайдаҕы туттарыы Оттон күн бүгүн биһиги күн аайы бу туталларбыт үүппүтүн барытын Эркээни хочотугар соҕуруу нэһилиэктэрбитигэр, билигин соҕуруу нэһилиэктэргэ биир мастасыах үлэлии турар Үөдэйгэ. Аны биир хаһаайыстыбалаахпыт улахан фермер Латышев. Кинини туох сүөһүтүн, оттон үүтүн күн бүгүн туттара сылдьар. Оттон билигин сотору оттон тойон арыыга аһыллыахтаахтар. Ити курдук Чикаакка Кыһыл Үрүйэ онтон ити курдук аһыллан иһиэхтэрэ. Сахтарбыт. Үүппүт күнэ эбиллэ турар. Эркээни хочотугар билин балтараа тонна күҥҥэ буолла. Ити тойон арыын ахтанастын. Тойон арыттан бааһына хаһаайыстыба салайааччыта Анна Никитина ыйытар кини бу сыана үрдүү турар диир. Ол гынан үүт субсидиятын үрдэппэттэр диир. Биир литр үүт сыаната бүгүн хоккобунан хаалбыт. Тоҕо үрдэппэттэр диэтини. Ото ити туох буолла дии? Ити субсидия барыта билэрбит курдук бюджеттэн кэлэр. Ону бу билиҥҥи кризис кэмигэр правительствобыт тыа хаһаайыстыбатын министра министерствоттан бу үлэлээннэр туох таһардылар субсидия улаатыннарбыт диэн. Гынан баран билин экономика министерствотын кытта тыа хаһаайыстыбатын министерствотын кытта Минфины кытта билигин кэпсэтиилэр бара тураллар, расчеттар бара тураллар уонна билигин пока биллибэт төһө эбиллиэ диэн. Эбиллиэхтээх гынан пока суммата биллибэт. Пока бигэргэнэ илик, ыйаах дьаһал тахсан илик өссө. Төһө сумма буолара. Бу гиньяктаахтан бу Акулина Егоровна Ульбова биэс ыйытыгы ыыппыта. Аты хорохтор боппуруостарга майгынныыллар. Бастакы боппуруоһа үүт сыаната төһө хайда былааннанар диэбитэ. Ити улус хаачыстыбалара төһө үүтү уопсайын күҥҥэ диэн. Ити бастакы боппуруоһа. Тардарга программа оҥоһуллар дуо диэн. Ити хаһаайыстыбаларга буолуо уонна бэһис боппуруоһа хаһаайыстыбаларга дьиэтэ тутуугар программа баар дуо диэбитэ. Аны ити бастакы Үүтү заготовка тэрилтэ икки иһиттэн бюджет икки бюджеттан хайыыбыт аата субсидия государствоттан кэлэр субсидия уонна онтон заготовитель үүтү тутааччы тэрилтэ бэйэтин бюджеттан күн бүгүн бүгүҥҥү күҥҥэ уон хоккуой кыччаабыта уон хоккуой биир ону арааран олоробут тохторго диэн христианнарга Тэрээһиннээх хаачыстыбалар закупочнайдара уонна кур. Онто ити соҕуруу нэһилиэктэргэ кэтэх сүөһүнү тутааччылар үүт туттарар 15 сылга туттараллар. Онон онтон бу Эркээни өттүгэр сайыҥҥы ыйдарга уҥаһыттэ. Уонна онтон кыһыҥҥы ыйдарга сүбүөккэ оккуой диэн. Быйылгы сылга ити сыанабыт хаалла, уларыйыыта суох. Онтон уже быйылгы сылбытын хайдах түмүктүүрбүтүнэн онно көстөн иһиэҕэ эһиги. Техасстан техникаҕа дьоно бу гысы боппуруоһа өрүүн диэтилэр. Бу бааһына үлэһиттэрэ даҕаны отчут-маччыттар дьоннор. Гысын саната урукку сылларга курдук сайыҥҥы туор чэпчиэ дуо диэн. Хайдах буолуой диэн ыйыталлар. Гысы эрээркэ Эти вопрос дигинен билигин дойдубут биир гысыым оҥорор урут за рубежом атыылыыр буоллаҕына миэнэ бар быйыл наан кубаттары билигин бэйэбит испитинээҕи рынокка сыана биир туруктаах чаана. Урукку туймаадын нефтэригин да хайылар чэпчэтин оҥороллор этэ хайымуот кэмигэр. Оннук диэн кэпсиитэ бары бары Уот нормативыгар урукку курдук чэпчэтии баар буолуо дуо диэн. Это эмиэ уот кэмигэр эмиэ миэнэҕэр тура диэн биһиги чугас границаҕа баар туттарбыт уот оҥорон таһаарар тэрилтэлэрбит эмиэ атын дойдулара обеспечение оҥорбуттар. Билигин буолан эмиэ ити вопрос эмиэ бэйэбит иһинээҕи рынокпытыгар Бу Кулини газ ситимин тардарга программа баар буолуо диэн ыйытар. Кини ханнык хайысхата буолар? Хаастыытар буолана аналар төһө ыраах турарыттан буолар. Холобур, туох вопростар киирээччилэр сайылыкка таттарар Но эти вопрос вопрос инфраструктура вопрос. Тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар бу дьиэ тутуур программа баар сылдьар. Урут баар этэ. Урут баар этэ, бу билигин билигин пока улаханнык баран бу быйыл биир биир квота кэлбитэ. Онно биһиэхэ комиссия бар. Ол комиссиянан через заявкалары Ыйыталлар бу сака саҥа механизм кириэхтэн кэтэх сүөһүлээх дьон үүт туттарыытыгар былырыын кыра диэннэр сыаната кыра диэн туттарбатахтара. Ааспыт сылга быйыл дьон интэриэһиргэтэр уонна үүт туттарыытын элбэтэр сылтан туох үлэ ыытылларый диэн. Махтал, үчүгэй вопрос. Тон туох былырын аһа ити механизм уларыйаннар уларыйар кэтэх сүөһү туттааччы сүөһү тутааччы үүтүн аҕыйах туттарда быдан отон биһиэхэ улууспутугар батах республика үрдүнэн оннук барытыгар оннук көрдөрүү намыһах буолла. Ону биһи онтон туох ол ыарахаттары көрөн туран оттоох олорбоххо оттон бу нэһилиэктэри кытта мунньахтаатыбыт, үлэ ыыттыбыт. Онно холобура онтон былырын да ыппыппыт, оттон дьону агитацияламмыт бу бэйэҕит хаһаайыстыбаҕытын официально предпринимательство киллэрэн ИП булан диэн регистрациялаан биһиги кытта договордаһан диэн оччо биһи үрдүк сыанаҕа туттар өттүттэн аҥаардас 21 сыл түмүгүнэн биһиги 47 саҥа ИП-ны кытта доҕордоспут туттараһына. Ол дьон объеммутун төһө кыалларын тута сатаабыппыт. Гынан конечно, сүүрбэ сылы кытта тэҥнээн быдан көрөтө. Быйыл эмиэ оннук үлэни ыыттыбыт. Холобура, расчет көрдөрөн уже тарбахпытыгар суоттаан бу маннык разницатын төбөҕүтүгэр 35 тыһыынчаны ылар буоллаххытына, уонна эбэтэр ИП буолан регистрацияланан баран үүт туттардахына разницатын көрдөрдүбүт. Холобур курдук, холобура, Кытыл Түрэҕэ быйыл саҥа алта ИП регистрацияланан бэйэтин кытта доҕордоһуохтаахтар, уонна үүттэрин туттарыахтаахтар. Атын нэһилиэктэргэ эмиэ баар. Отон маассаба элбэх ИП биһиэхэ Үмүгү нэһилиэгэр уонна Дьэрнэй нэһилиэгэр улааханна регистрацияламмыттара. Дьон итиннэ тохтон үрдүк кэлэр ити барбат. Ото дьон үксүн били тохтон куттанара диэн ити налоговой отчетностар налоговой отчеттууруттан налогуттан бааны кытта үлэлииргэ диэн расчетный счет онон ити син биир комиссиялар бааллар баан комиссиялара диэн онно онту куттаналлар. Ону биһи бисими бартын этэн кэрдэн биэрэбит, бааннар кытта эмиэ ыкса үлэлэһэбит, олорор баан үлэһиттэрэ эмиэ айыллар консультациялаан барытын баһааран истээн биэрэллэр, кэпсииллэр, биһи эмиэ төһө билэрбитин информацияны тиэрдэ турабыт. Дьон холоро хараҕын куттамматынар гынан кинилэргэ өйдөнөр тылынан барытын баһааран биэрэбит. Дьэ бу Кыһыл Үрүйэттэн үлэ бэтэрээнэ өр сылларга тыа хаһаайыстыбатын хаалыйбыт управляющайга илдьибит киһи Анатолий Федотович Константинов диэн киһи ыйытар. Ааспыт иккитин сүүрбэ сылга сайын төрөөбүт ынахпар ынах төбөтүгэр бэриллэр 35 тыһыынча холкуойу биэрбэтэхтэрэ. Аны хайда быһаарыаххытый дии Николай Сергеевич. Иннэ буоллаҕына туох холобур ханнык ыйга төрөөбүттэн тутулуктаах От ыйыгар. От ыйыгар да. Онно уонна бу время кэлэн холобур манна определенный бириэмэлээх. Ол бириэмэ иһигэр кэлэҥҥин туоххун ветеринартан справкалаҥҥын барытын документ хомуйаҥҥын манна кэлэҥҥин туттарыахтаах Ол бириэмэтин биһиги биллэрэбит, ону холобур бултуу алтыы ханна эрэ тыаҕа тупсанар истибэт халааннар. Ну, оннук түгэҥҥэ уже успейдаабаттар. Иһин бала хайыаххына бу время биллэриэххинэ дьон болҕомтолоохтук өйдөөн истиэн оччоҕуна дириҥэтиэ сөп Итиннэ даҕатан Кыһыл Үрүйэ олохтоохторо нэһилиэктэрэ олус наада дииллэр. Бу ынахтары буоһатыгар СМИ боппуруоһа үрдээх күүскэ турар эбит кинилэргэ. Манна Андриан Барашковтан эдэр бааһына хаһаайыстыбалаах киһи баар кини хатыламматтан икки оҕо аҕалбыт эбит. Ону таһынан атын кэтэҕэллэр эмиэ оҕус наада дииллэр. Бу тыһырга күүскэ турар боппуруос буолар. Манна хайда? Эти вопросы эмиэ биһиги бу соҕуруу нэһилиэктэргэ баран кэлбиппит. Март бүтэһигин диэки онно эмиэ инник вопростар эмиэ тураллар. Онно биһиги эмиэ үлэлиэхтээхпит. Онно итиннэ булана эмиэ бириэмэтигэр заявка ыытарна. Оччоҕуна биһиги эмиэ сөптөөх туох суол иһин быстар эбит тохсукки соҕуруу нэһилиэктэргэ. Ол иһин суол баарына эбэтэр суол туһунан усунан дии туох транспорта проблема. Искусственное осеменение туһунан итиннэ бары ветеринардар бэйэлэрэ миэстэтигэр сэмэлээһин оҥоруохтаахтар диэн. Улахан Антон бу бөртө сылгы хоһуутуттан эдэр киһи биригэдьиир Виктор Ефремов ыйытар. Осон сылгыһыттар сааһырдылар диир. Аны сылгыһыттары эдэр сылгыһыттарга иитэн таһаарабыт диэн. Ауылизона бутатыттар. Оттон билигин дьиҥинэн ити саҥа технологиянан чипирование диэбит. Ол иһин буолан төрүөҕү хонтуруоллуур арыый чэпчээтэ диэн. Урут буолана сылгыһыт сылгыһыт буолана төрүөҕүн көрөн билиэхтээх. Ону буккуйбаттарын курдукна билигин иммунитеттара хайыы буолар. Постоянно биир хааны дьаһаттаххына. Ол иһин буоллаҕына билигин арыый чэпчээтэ диэн оннуттан туох буолар. Биир наставниктар баар буолуохтаахтар. Наставниктар уонна преемственность диэн баар дии. Ол иһин буолан эдэр дьоннор бэлэмнээн эрдэттэн иннилиэхтэрин. Оччоҕуна оччоҕуна сол биир киһи кэлэр буолар. Эдэр ылбыттар. Дьэ маннык Сахабыт сирэ хортуоппуйунан уонна оҕуруот аһынан бэйэтин төһө хаччынар эбиттэн мин хаһаайыстыбатын министерствота түмүлэр дааннайдары көрбүтүм. Онно көрдөххө ааспыт 2021 сыллааҕы түмүгүнэн республика бэйэтин хортуоппуйунан бүгүн 2 бырыһыан, оҕуруот аһынан 37 бырыһыан хаччынар эбит. Хортуоппуйунан оҕуруот аһын үүннэриинэн дьарыктанар 15 сулус баар Сахабыт сиригэр, ол иһигэр биһиги улууспут киирсэр уонна Дьокуускай куорат бааллар. Харайыга анаан биһиги улууспутугар 13 тутуу баар диэн онно этиллэр. Онно барыта 3 4 тонна хортуоппуй хараллар диэбиттэр. Бу тутуулар үгүстэрэ Сэбиэскэй саҕанааҕы кэмҥэ буолан эргэрбиттэр. Иккиһинэн быйылгыттан тыа хаһаайыстыбатын өйүүр саҥа механизм иккис түһүмэҕин олоххо киллэрии чэрчитинэн хортуоппуй уонна оҕуруот аһын соҕотуопка тиһигэр элбэх сыллаах хортуопка инниттэн субсидия саҥа көрүҥэ маҥнай аан маҥнай көрүллүбүтэ. Манна хортуоппуй уонна оҕуруот аһыгар хас биирдии туоннатыгар уонна тыһыынча холкубай көрүллэр диэн буолла. Биһиги улууспутугар манан ким дьарыктанарый уонна кимнээх хапсаллар диэн Итиннэ тэрээһиннээх хаһаайыстыбалар хапсаллар. Иннэ биһиги буоҕайах күннээҕитин мунньахтаабыппыт. Ол мунньах түмүгүнэн заготовителлэр бар бар буолуохтаахтар. Ону билигин Самартай өттүгэр Егоровтар уонна хайыахтаахтар, киирсиэхтээхтэр. Соҕуруу өттүгэр Латышев уонна туохха Тумулга Максимов Максимов диэн. Ол Максимов 2019 сыллаахха Ашиханшы умайбыта. Ону буолан 2005 сыллаахха көмө харчы 500 тыһыынча ылбыта уонна чэрчи маннык туохтар үөскээннэр онтукатын хатаан туттубатаҕа. Ону быйыл күһүн туттарыахтаах. Онтон бу Самартайга Самартай диэн тэрилтэ баар Онно онно Ашиханича баарда. Ол Ашиханичаны буолаанан Егоров арендаҕа ылан үлэтиэхтээх. Онно 500 тонна курдук киириэхтээх. Онно договор уже персэн турар. Онтон заготовитель билигин иккис тэрилтэ тэрийиэхтээх. Именно тоққа. Тоққа тутулар принимайдырыгар. Ол тэрилтэлэрин тэттэриллиэхтээхтэр. Бу бүгүннэргэ бааллыахтаахтар дьиҥнээх заготовителлэр. Сергей Петрович Латышев туох анал тэрилтэ тэрийдибит? Оттон ити ити саҥа законы бары тэрийиэхтээхтэр. Бары тэрийиэхтээх. Кини Егоров тэрийиэхтээх. Латышев тэрийбитэ уже билбитэ. Онтон бу Хаҥалас эмиэ бэйэтэ билигин былааннаах бэйэтэ этин Итиннэ эбии тугу этиҥ этэй? Василий Иванович. Оттон бүтүн биһи улууспут хортуоппуйунан биллибит ыраатта буолла дии. Онно туох быйыл онтон ити продовольствие безопасности доктрина туох күүскүлүгэн эрэр. Бэйэбит бэйэ хаччынын онтон толору буолуохтаах төһө кылларынан. Онон ол туһугар диэн онтон онтон Тэһэнэ хаайсыы эрэр буолбакка нэһилиэнньэни нэһилиэнньэ барыта үлэлээн, хамсаан, эмиэ онтон хортуоска, оҕуруот аһын олордон, заготовителлэргэ туттаран, ол туттарбыт продукциялара, хортуоппуйдара, оҕуруот астара барыта онтон үчүгэйдик хранить буолан, кыһыны аһаан холобура переработкаланан онтон рынокка тиийиэхтээх, остуолларбытыгар диэри курдук хас биир хас биир дьиэҕэ. Онтон биһиги оттон билигин тыа хаһаайыстыбатын департамент кытта сөбүлэһэр, кэпсэтэбит, онтон билигин суоттуу хайыы диэбит. Кыахпытын диэри курдук. Оттон бу күннэргэ онтон эмиэ баһаарыахтаахпыт. Ачча бу Николай Сергеевич, быйыл быйылгы оҕуруот аһан харыйыга овощереконструкция тутуулара былааннанар Оттон билигин ити муниципальнай программабытын көмүскээбит эмиэ аан бастаан 120 миллион диэтэ. Олор былырыын 15 миллион. Ону бу март ыйга экономсоветка 20 миллион оҥорбуппут. Онтон бу биһиги главабыт Олег Валерьевич эмиэ поддержкалаан холобур 35 оҥоруохха диэн бэйэтэ инициатива биэрдэ. Онон билигин софинансированиенан буоллаҕына өссө 35 бүтүөхтээхпит. Ол түгэҥҥэ уонна туохпут ол хаччы основном туохха барыахтаах? Сир үлэтигэр барыахтаах. Сир үлэтигэр барыахтаах. Онон буланы ити башкалинчиген эми онна үчүгэй проекта нэһилиэк ылын сөп. Өктөптөн бааһынай хаһайыстыба салайааччыта биллэр куртук үүннэрээччи Розалия Романовна Петрова ыйытар. Хаҥалас улууһун ыһыытын сирдэрэ үксэ щелочной аҥардаах араҥалаах сирдэр диэн. Ону тупсарарга үлэ ыытыллара буоллар диэн баҕа биллэрэр. Уонна Мохсоҕолооҕу сиэмэн собуота гипс атыылыыр дуу диир. Атыылыыр буоллаҕына сыаната төһөлүй диэн ыйытар. Ону буоллаҕына тохтуохха буолла. Син биир эмиэ заявка курдук оҥортор наада уонна биһиги Алиш Уонна сена сир өтө ыныртык хаалан турар бу Советскай бириэмэ уонтан тахха тыһыынча гектарыгар буоллаҕына билигин биэс тыһыынчаттан тахсар. Билигин буоллаҕына барыта үүнэ хаалбыт уже хонуулар. Онно основной тохпут биричиинэтэ диэн техника техникалар эргилэннэр механизатордар эмиэ сааһыраннар ити үлэни үчүгэйдик былааннаахтык барар эбит буоллар ыһыыбыт сирин үрдүө Мелиоративнай үлэлэр барар туһунан кэпсэтии барар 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 уонна субсидия көрүллэр эмиэ онтон техника техника уонна специалистар. Николай Сергеевич улууспут икки сылын дьиэ кэргэн экономикатын сайыннарыы тыла ыытылла турар. Бу хайысхаҕа тугу ыытыллар ини? Инники сылларга курдук куурусса, сибиинньэ аҕалан атыыластара дуо диэн дьоннор интэриэһиргииллэр. Ити вопроска биһиги нэһилиэккэ баар специалистэрбит үлэлэһэллэр. Онно буоллаҕына туох заявка хомуйаллар. Онно курса, курса заявка баар, сибиинньэ баар. Былырыын холобур нэһилиэктэн аҕалбыт буоллаҕына, аҕалбыт буоллахпытына быйыл быйыл куораттан ылабыт. Куораттан ылан аҕалабыт курсаны. Той деген туох эбит. Өрүс устар биэмэтигэр мин былырыын нервигэ үлэһиэхтээх. Үксүн үчүгэй курсаны туохтар буолар оҥорго. Амма, Таатта, Чурапчы. Онтон өрүс устан бүттэҕинэ бу туорҕаларбытыгар бириэмэ бараалар. Сымыттыр бириэмэлэрэ эмиэ туох эрдэтин саҕалыктаахтар. Киэбиттэн бэлэмниэхтээх. Онтон кэлэн баран курса эмиэ уонча күн стресстаан ымыттабат. Ол иһин бириэмэ бараалар. Ол иһин быйыл буоллаҕына Дьокуускай Нөмүгүттэн Акулина Уваровская ыйытар: «Көтөрү иитэр дьоҥҥо туох көмө баар диир. Көтөр аһылыгар субсидия баар буолуо дуо диир уонна өссө көтөр хаһаайыстыбатыгар тутууга көмө баар буолуо дуо диэн ыйытар. Көтөрү көтөрү хайыырга биһиги семейная экономика туһунан былаанынан биир атыылыырбытыгар транспорт транспортын төлүүбүт уонна урут баран төлөөбүт. Ол иһин былаана уонна өссө туох кормикорн биэрбит. Быйыл былаана итини хайыахпытын баҕарабыт. Арый тохтоппутун барабыт. Курсаларын дьоннор били үчүгэй кыстаппаттар. Ол иһин курс ахсаана улааппат. Дьоннор күһүн сымыттама күһүн забивайдаан бараннар холодильниктары улаатар. Ол иһин былаана ити арый туһабыз. Дьиҥинэн кыстата хайыы туруохтарын наада. Итиннэ даҕатан ыйытыахха ыйытыылар тиксиси быйыл чэпчэкитин ааҕыллар дуу ыйытыыны киирдэ. Ити эмиэ туохтан туохтаах. Төһө бал заявка киирэбиттэн. Урут нэһилиэктэр соҕуруу нэһилиэктэр холобур чэпчэки санаатылар. Кинилэргэ уже бэйэлэригэр баар буолтара. Онтон бу бу центральный туохтарга нэһилиэктэргэ то есть Туорахтаах культураны бурдугу ыһыыга бааһыналары ханнык хаһаайыстыбаларга кэҥэтэр былааннааххытый уонна көрүҥнэнэр холобура туорахтаах культураҕа, хортуоппуйга, оҕуруот аһыгар төһө иэннээх сиргэ ыһар олордор былаан баарый быйыл улуус үрдүнэн? Тоҕусанан икки тыһыынча сүүрбэ икки 36 500 гектар ыаллыктаах. Ол курдук биһиги улууспутугар основной икки хаһаайыстыбабыт СКП Качкат Куприянов Роман Михайлович уонна ИП Денисова Евдокия Семеновна. Онтон былырыын холобур ким Куприянов быйыл икки сүүһүнэн гектарынар. Гектарынар. Да, Роман Михайлович. Роман Михайлович это основной. Самый улахан ыһаччы. Билигин эмиэ былаанын үрдэтти быйыл илин тааҕар дохуон тахар. Онтон үрүҥ бастар хайдахтары Үрүҥ бастар эмиэ былырыҥҥылар Ол иэннэргэ хаалаллар. Бөртөлөр? Бөртөлөр буоллаҕына кинилэр туохха эбии аһылыкка. Өр сыллаах окко. Өр сыллаах окко, сиилэскэ. Итиннэ бу туох аны сайыҥҥы кэлэр сайын сиилэс сенаж от былаанын чопчулаатык турдун эрдэ түс. Оттон арый арый эрдэ олус. Арый эрдэ олус. Оттон быйыл туох кураан сылы кэтэһэллэр. Онон баран там туохтаары барда хайын Былаанна отулар дии. Биһиги улууспутуттан бу тыа министерствота ыытар саҥа саҕалааччы фермер, дьиэ кэргэн фермерэ, агро стартап диэн ити конкурстарга төһө кытталлар улууспутуттан? Оттон бу 2011-гэ специальный туох үөрэх үөрэх кэлбиттэр манна кэлэннэр Онно 25 киһи үөрэммитэ. 25 киһи үөрэнэн стартапка кыттаарылар Онтукаларбыттан пока кэлэ-бара 10 киһи кыттыах курдук. Биллэр, бу стартап бу үлэлэр кэмсэммэт Билигин заявкалар киирэ тураллар. Дьэ бу тохтойон өрүттэн эдэр киһи Александр Корякин кини Россия бааһынай хаһаайыстыбаларын фермердэр уонна тыа хаһаайыстыбатын кооперативтарын ассоциациятын 33 сиһиэгэр дойдубут тэбэрэ сүрэҕэр Москва куоракка съезкэ кытта кэлбитэ. Бу олунньу ыйга буолбут съезкэ. Кини делегат онно сылдьыбыта үрүҥ каҕатын ыйытар бу тойон арыыга буоллаҕына дьиэ тутуутун, хотон тутуутун боппутулар диир. Онон буоллаҕына сүөһүтүн игин көһөрөр көһөрөн кини булгунньахтаахха тахсаары буолар. Дьэ манна көмө көрүллүө дуо диэн ыйыппыта. Үрдээн ыксаабыт этэ буолуо. Онтон итиннэ ити сүүрбэ сыллаахха улахан наводнение буолбута. Онно затопляемая зона киллэрбиттэрэ. Ити арыыны уонна ити өрүс чугас нэһилиэктэргэ баар. Оннооттон сир боппуруоһа буолар. Саамай главный сир боппуруоһа булуҥаттаабытыгар дьиҥинэн сирдэр бааллар. Сирдэр бааллар. Туһаммакка туһаммакка турар сирдэр кытта бааллар. Иннэ оттон кумины кытта уонна землеустроитель көмөһүн. Бу буолана Александр Каракин кини уһун ынахтыын программаны булгунньахтаах Айталина Ивановна баһылыктаах булгунньахтаах нэһилиэгин тэрийэр программатынан ынахтарынан үлэлэһээччи үрдэ чүдүү үлэлиир эбит этэ. Уонна кини осана бу ферма үлэтэ үүт барыстаах диэн этэр. Онон үрдээх кэскилээх эдэр ыччат киһи Үчүгэйдик кини кини кимиэхэ эрэ нэһилигин дьаһалтатыгар. Вот, биһиги билигин ити ынах көрөөччүлэр сааһыран эрэллэр. Билигин бии эдэр эдэр мичимнэр көмөлөһүөхтээхпит. Билигин биһиги куминна билигин куми иһин улус иһин дьаһал. Биһиги эмиэ көмөлөһөбүт. Ол дьиэтэ туттан уксуйан баҕарарыттан инники былааннара Маһыйтаах элбэх боппуруос диэн иҥинним диэбитэ. Манна даҕатан мин тугу этээргэ гынабын өссө. Ил Дархан бу Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатыгар кадр бэлиитикэтин туһунан ыйааҕа баар. Тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлиир эдэр исписэлиистэргэ 2012 алтан ыйдааҕы харчыны төлөбүр оҥоһуллар. Үлэ биэрээччинэн чопчу тыа хаһаайыстыбатын тэрилтэтэ эбэтэр тыа хаһаайыстыбатын кооперативэ эбэтэр бааһынай хаһаайыстыба диэн билиниллэр диэн чопчулаан буоларын биэрбиттэр итиитик ким төлүүбүт. Бу ыйдааҕы харчынан төлүүр кээмэйэ 2 тохсунньу бастакы күнүттэн алтара төгүл үрдээн 6 тыһыынчаттан 15 тыһыынча үүммүтэ. Манна эдэр анал үөрэхтэр сири үлэҕэ тардарга туох үлэ барарый биһиэхэ? Итиннэ туох субсидия көрүллэр через Минсельхоз. Онно буллаҕына туох туох производство үлэлиир специалистары көрүллэр. Олор хонтуора биһиэхэ туох бюджекка үлэлиир үлэһиттэргэ буолбатах. Ол иһин буолла кинилэр кинилэр буллаҕына Министерство сельского хозяйства ыыппытын курдук маннык направлениелаах кэлиэхтээхтэр. Онно кинилэргэ көмө көрүллэр специалистар. Олор биһиэхэ Ньингиргэ үлэлээтэхпинэ Ньингиргэ үлэһиттэрбитэ көрүллэр этэ. Онтон бу Хаҥалас аспыт тэрилтэҕэ механизмот бэртэ курдукка көрүллэр. Бу ханнаатаҕын өчүнүн тыа хаһаайыстыбатын эбии эбии төлүүр. Самартай тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кооперативэ үлэлиир дуу диэн ыйыталлар. Самартай билигин туох судебнай процедура буола турар. Билигин элбэх объектара обременять тураллар. Субсидия туох хаччы кредит Кыһыл Владимир Герасимов ыытар бу икки сыллаах улаханаантан племенной атыылаһыыга диэн төрт убаһаны атыыласпытым. Ол харчыта төрдүн бырыһына төннүөхтээх этэ да, докумуону хойутаппыккыт диэн төлөөбөтөхтөрө. Харчыта көрүллүбүт буолуохтаах диир кини. Ити вопрос ити вопрос бу күннэргэ комиссия министерство хозяйства мунньахтаабыттара специальная комиссия. Ол түмүгүнэн буквально бэйэ буолбута. Бэйэ буолбута. Ол түмүгэ пока кэлэ илик. Ол кэллэҕинэ биһиги ханнык тэрилтэ точно Нэһилиэктэргэ үлэлии олорор ветеринардар хамнаспыт олох кыра дииллэр, хаһан үрдүүр? Илиибитигэр үйбаҕас тыһыынчаны ылабыт. Аны ветуправление эн этиэххин сөп. Ветеринарнай департамент туспа да. Биһи хайдахтаан иннэ көмөлөтүөхпүт суох. Кинилэр прямо департаменттан бюджет көрөллөр. Ол биһиги туспа туспа Биһиги улууспут биллэн турар бу туризм миэхэтинэн буолар. Аны чыпчаала. Бу манна агротуризм сайдыытын туһунан тугу этиҥ маны туох үлэлэр баралларый? Олор булгунньуктаах курдук видзан предпринимателлэр бааллар эбит. Ити агротуризм билигин сельхозка эмиэ саҥа балаһыанньа оҥоһуллар буолар. Агротуризм наада, агротуризм наада, тоҕо биһиэхэ Еланкаҕа саха норуота саханы саханы туталлар. Билигин агротуризм инникитигэр перспективалаах. Билигин Кыһын олох турист кэлэр да дьонун туоххан улууска хаччы диэбэт. Билигин балаан итиннэ пока положение тэҥин кэлэ илик. Холобур, агротуризм диэҥэ улахан ахтар дьоҥҥо бу куорат олохтооҕо киһитэ тиийэн ол ынаҕы онтон күччэхтэнэ өссө курсалаах курсатын муттатан иһин соннук тыа олоҕунан олорор курдук табаҕыраллар буолар тыа дьоно. Оннук диэн оннук кыынньанар. Ити перспективалаах. Итиннэ элбэх элбэх киһи дьарыктанан баҕарар. Но пока точно финансирование балаһыанньа Дьэ, сааспыт кэллэр кэлин күн аайы халлаана сылыйа турар. Быйыл хаһаайыстыбаларбыт сааскы халааҥҥа төһө бэлэмнэнэллэр? Оттон иннэ специальная комиссия буолар, онно ити отгон, отгоннар оҥоһуллаллар. Ити бу аайы күннээҕи учение буолбута. Онно федеральный инспектор кэлээччитэ онно отгоннарбытын специальное распоряжение тахсыбыта возглаватын диэн. Онно Хаҥалас үчүгэй көрдөрүүлээх. Олор итиннэ астыкка БКН через мунньах буолбута онно хайдах бэлэмнээхтин кэпсээппит уонна атын улуустар элбэх пример буолар. Биһиги учениены ити Тойон арыыга ити уулар сирдэригэр основном. Ол иһин бэлэммит Валентин Иванович ыйыталлар быйыл кыһыл сыры аатырар сыыр оҥоһуллуо диэн кыһыл үрүйэҕэ. Оттон ити икки тыһыынча сүүрбэ сылтан Кыһыл Үрүйэҕэ сыыр сыһан үлэлэтэ сылдьабыт. Мин сельхозтан тыа хаһаайыстыбатын министерствотыттан грант ыламмыт алмаас эргиэн баантан кредит ыламмыт туох сыырны сыах үлэлэппит иккинчи сылтан. Онон итальянскай технологиянан оҥоробут. Качотто диэн сыыры. Сыр Качкатский булуус диэн ааттаах бэйэтэ. Оттон 2 сыл оҥордубут, онтон быйыл обязательно оҥоробут буолла дии. Аны атын көрүҥнэри эмиэ киллэриэхтээхпит. Бу ааспыт нэдиэлэ онтон биһи маастарбыт Кириллин Матрена Спартаковна онтон Ярославскай областка Углич диэн куоракка мастер сыродел диэҥҥэ үөрэнэн кэллэ. Официально корочкалаах, свидетельстволаах. Онно онтон ити таһымын улаатыннарарга диэн квалификация баран кэллэ. Онно ити саҥа көрүҥнэргэ, саҥа саҥа технологияны үөрэтэн кэллибит. Дьэ, биирбит түмүктэрэ кэнэ тиийэн кэллэ. Николай Сергеевич уонна Валентин Иванович дьэ түмүккэ бу тыа сирин үлэлээн киллэрчилэригэр баҕа аатын биэрдилэр. Түмүк тыл дириэтэн баҕаста. Баҕаанабыт дьэнити билигин дойдубут хайдах ыарахан балайын олорон билэбит. Санкция, импортозамещение диэн билигин туох бар. Билигин буоллаҕына по продуктовой безопасности республика штаб тэриллэн турар. Онно председателя Никифоров Михаил Викторович. Онно олор билигин хас нэдиэлэ аайы кыыс буолар. Онно билигин төһө нэһилиэк, ханнык нэһилиэк төһө запастааҕа бурдукка, сахарга барытын отчуоттуу олоробут. Онно мин баҕарыам этэ холобур туох барыта тыа сириттэн сиртэн таххар. Ол иһин буолана нэһилиэк главалара, нэһилиэк дьоно бары тыаҕа тыаҕа тардыһыахпытын наада. Ол бу быйыл кыһын хайдах кыһын буолар эбит. Хас биирдии нэһилиэккэ барыларыгар овощекономическай наада дии саныыбын. Уонна хас биирдии нэһилиэккэ барытыгар хортуоску сиэбитигэр тардыахпытын наада. Николай Сергеевич эппит тылыгар кыттыһабын. Онон туох буолла дии. Бу тыа хаһаайыстыбатын үлэтигэр, производствоҕа, переработка буолун эйгэтигэр эдэр ыччат үчүгэйдик сыстыан наада, үрдүк таһымнаах специалистар үлэлиэхтэрин наада. Уонна оттон баҕа санаам диэн биһиги туох бу тыа хаһаайыстыба продукцията сиртэн сиртэн ылабыт, оҥорон таһаарабыт, переработкалыыбыт, оҥорон таһаарабыт, таһаарабыт, оттон сбыт өттө буолла. Уонна бу нэһилиэнньэни Сахабыт сирин нэһилиэнньэтин онтон ыҥырабыт бэйэбит олохтоох продукцияны онтон поддержкалаан, олохтоох предпринимателлэр поддержкалаан онтон бэйэбит аспытын ылан сиэххэ, онтон сайдыы кэлэн иһиэ буолуо дии. Дьэ, бүгүҥҥү бу Хаҥалас хаһыат сонуннара телеграм-каналга бириикэр тыа сирин үлэһит дьонун тус хаһаларынан араас ыйытыктарыгар сөптөөх хоруйдары биэрдигит. Бу кэпсэтиибит халгыҥҥа айана хаалбатын баҕарабын мин. Эһигини тыа хаһаайыстыбаларын дьону кытта тыа сирин дьоно куруутун көрсөн сүбэ-ама ылыахтарын баҕараллар. Уонна ити хаһаайыстыбалары күүтэллэр даҕаны. Онон ити хаһаайыстыбаларга ыкса үлэлииргитигэр баҕарабын, ситиһиилээхтик үлэлииргитигэр баҕарабын. Билим буола турар бу тас дойдуттан киирбит санкцияларга биһиги бэйэбит олохтоох астыҥҥыбытын дэлэтэхпитинэ бу кэмнэри чэпчэкитик аһардахпыт. Онон мин биэриибин тыа сирэ олохпут силиһэ диэн бэргин итиннэн түмүктүүбүт. Уонна убаасталлаах ыалдьыттарбар эһиги бу биэриигэ кыттыбытыгар махтанабын. Аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри табаарыстар.